Ebirabo ebibatungire birimo imifarasi, ebitabo, obucumu hamwe n'amashuka kandi bahirwe abashumira yishumerere. Nakashane karabamu. Kanya kashemererwa abana banje nkabahereza ebirabo buwarebe igicy'umufarasi mukaga yabo najugura bahereza kandi ninsaba umagara ganje na n'umwaka kwiza barahingure bano tucumu bano tukarabu. Deni buri mushomesa uriyayo ibiri ditu turamuha emitwaro ibiri. Deni uriyayo ishatu turamuha umutwaro ezari yezo. Abeegi abatungire ebirabo bashabirwa kutamani omukushoma kwabo baba nibenda ebirungi bya nyensya. Tumazire imyaka mingi abana batakuhika kiturenje tukora kubi. Gideon Natukunda mukuru w'ishomereri nagira ngo bakine ebizibu kandi yasima abaherize ebirabo abeegi hamwe n'abashomesa. Kumurukorereba karasoruru zitine zitarukumara abo kuba ati nkeki tutakibazire twine karasoruru mushanju kandi twine abana barukusoma abashemerire kubana bashitama omurumuzi mwenda. Bitubo abashumira yishomereri bagarukire batongoza okombeka ekyombeko ekirahwera abeegi omukushoma. Batanduka omusinge wana ngo abantu barafye obanushka henko gutu ningo banushka ho mushenyi mwena abanyene ko rumusho yanje mbasidera he bahasa nakitanga mitoro 30 nasigazamu yo kutandika omusinge okubaza kutandika ibyo. Gasha kwa Juliet Charles.